Céir é Bloc. Ceis wai. Ireland. Is mó úr sótalta é Bloc atá ar fáil ar na hard an go léir. Bí mise ag tastal timp na tíre. Tá great cheer céin agin. But who wore it better? Mission. Agus bíon gamers in éil ag strathúir Twitch. Díobh chuir ghail agus fáilt in stach go dtí Bloc. Tá sé chur strasarm. Tá cnús sa crathúirí agin freisin a chur mír na drámaíochta, cultúrtha agus grinner fáil. Sioma tansy. Is ganzi arne, agus is tank top é. Tradiisiún nó an fáim van úsach nó an fáim fad bhunaithe a bhí le alien shroids ná le ár de haingta rud. Ac an rud is fearr faoi Bloc. Mhuir scéalta. Is mis céirní é agus nílach rud amháin na rágan. Bhí broúil agus bí gcuileach. Cunistá Bloc TG car padar gailen seo ag all together now. Fáilte arás an seo bíá ar Facebook Bloc agus fáilte arás go rath cairn. Ní féilm an dá haúint ná bheith mé is ar fáil. Sin Bloc. Bí páirteach.